merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Tuana. Bu da canım arkadaşım Ceylin. Merhabalar. Dün bizde kaldı. Ceylin arkadaşlar tekrar merhaba diyebiliriz. Merhabalar arkadaşlar. Dün biz Tuana'larda kaldık. Doğum günü vardı onun. Eğlendik işte. Ben de dün akşam burada kaldım. Evet arkadaşlar. Pijama partisi falan yaptık. Aynen. Yani. Çok Pastamız da koptuk. yani süperdi. Aynen. Acayip eğlendik. Her neyse isterseniz videomuza geçelim. Aynen. Ceylin'le birlikte Tutkalımız vardı slime arkadaşlar. challenge yapacağız. Tutkalımızı kattık. Suyumuzdan. Evet, şimdi ilk Katalım. öncelikle Ceylin katıyor sudan. Bu arada Ceylin'im senin demek istediğin bir şey var mı arkadaşlara? Yok. Arkadaşlar ama şöyle Tuana'nın kanalı oldu diye Tuana'yı seçmeyin lütfen. Kimi slime daha güzel Evet. olursa onu seçin. Yani saçım beni. Beni seçin arkadaşlar. Ben çok güzel slime yapıyorum. Ben daha güzel yaparım. Seninki de bakabilir miyim? Tamam. Biraz daha katacağım ya. Ya ben daha hangi renk yapacağıma karar veremedim. Ben de çok karar veremedim aslında. Şimdi tıraş köpüğü katalım. Ben yapıyorum. Evet. Arkadaşlar dün bayağı eğlendik. Gerçekten her yeri tutuyoruz. Aynen arkadaşlar, evi görmeniz lazım. Hala dağınık. Topladık ama bayağı Aynen. topladık. Çok değişti yani. Evet arkadaşlar, ben tıraş köpüğü yapacağım. Sıkacak şimdi. Sıkacağım. İlk önce salla bence, yoksa sonra çok zor çıkar. Heyecanlıyım. Wow. Evet, güzel oldu. Çok güzel sıktın. Şimdi ben Ben biraz daha sıkacağım. Sanki az ben oldu. bir bakacağım kıvamına arkadaşlar. İstiyor musun? Şuraya koyayım. Bakalım. Bakın kıvamına bakacağız. Boraklı su tutar. Evet, borak suyu da Ceylin'le hazırladık. Arkadaşlar dün gece inanmayacaksınız. Saat 3.30-4'e kadar arası. sohbet ettik. Aynen. Şimdi bir de Eflin var biliyorsunuz. Şimdi onu odadan çıkarıyoruz, konuşuyoruz. Falan çok güzel geçti. Tekrar geliyor. Aynen, tekrar geliyor mızıldıyor. Uykumuz Ben biraz gelmiyor. daha katacağım. Ceylin'cim bana tıraş köpüğünü katabilir misin sen? Katarım. Sen bana dur de. Yeter. Tamam. Kapatıyorum. Evet, kapatabiliriz artık. Sen hangi renk kullanacaksın? Hiç karar vermedim. Ben mavi nasıl oluyor? Mavi denelim mi hiç? Hiç denemedim. Arkadaşlar bu arada şöyle 3 tane rengimiz var. Bakın şu kırmızı, şu Evet, sarı, bu da Ceylin'cim sen mavi. seçiyorsun. Elif Misafirsin. sen seç. Misafirsin. Sen seç. Ben çünkü baya kararsız kaldım. Mavi. Hayır, ben mavi seçtim. Ya seçseydin. Ya lütfen. Mavi. Kırmızıyı mı seçsem acaba? Seç. Güzel oluyor. Doğru söyle. Yeni yılda. Yeni yıl slime'ını Arkadaşlar yeni yıl slime'ı da çok güzel olmuştu Tuana. Evet, Ha, onu da arkadaşlar izleyelim. bu arada biz doğum gününde hediyeleri açtık. O videoyu Onun da- videosunu Tuana'nın annesi attı, onu da izleyebilirsiniz. Değil mi Tuana? Aynen öyle. Bir rengine bakacağım şimdi arkadaşlar. Zaten benim gönlümden geçen buydu yani. Ben hangi renk katacağım? Bakın şöyle. Hangi Şimdi renk çok katayım sence? Bilmem, ya kırmızı ya sarı. Ama sarı da katabilirsin. O da çok canlı bir renk. Kırmızı katacağım ben. Peki. Arkadaşlar Çubuğunu alabilirsin kırmızıyı. saçımı mı alalım? Evet. Şöyle yapacağım. Evet, çok az daha mavi kattım ve benim mavim olacak. Size de göstereceğim. Ama bence Cemil'cim bu renk sana yetmez. Yetmeyecek. Arkadaşlar pamuk şeker oldu. Tuana bakar mısın? Çok güzel oldu. Evet. Ben zaten bu renk istedim. Bakın. Arkadaşlar. Sos şey mavi. Tam benim istediğim Arkadaşlar bir renk. peki, çok güzel oldu. Tam pembe oldu, bak hiç kırmızı olmadı. Biraz kırmızılık var gibi ya. Kusura bakma da var yani. Evet, şöyle yapıyoruz. Bu arada biz Ceylin'le BFF'yiz arkadaşlar. Best Forever Friends yani. Yani en ayrılmaz sonsuz kankası. Sonsuz arkadaşız. Aa kızım, benim pamuk şeker oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Kamerada belli olmayabilir. Benim de şöyle.
Benimkini seçeceksiniz. Hayır arkadaşlar benimkine. Arkadaşlar Ya. Tuana ya da beni seçmek zorunda değilsiniz ama lütfen güzel olanı seçin. Tuana'yı da ben de çok seviyoruz değil mi Tuana? Aynen öyle. Biz seçmeniz önemli değil. Zaten biz seçmeyin. Biz zaten Slime'ları bu seçin. kanalı eğlenmek, yani Tuana eğlenmek için açtı. Ben de ona bugün Konuk oldu kanalıma. evet sanırım Seni en son ekleyeceğim ben oynarken. ben yeter sanırım bu kadardan. Arkadaşlar benim Borax koyacak mısın Ceylin'ciğim? evet koyacağım. Tamam. Buyur. Sen koy istersen ilk önce. Kime? Sen kendine koy. Sen oldu değil mi? Şu an Ceylin kendi şeyi alıyor. Aynen arkadaşlar. Sim koysana. Karar koydu. Sen sim koyacak mısın? Katılaşıyor. Ceylin Aslında katabilirsin. arkadaşlar bu kadar challenge değil aslında. Biz Dolu slime yapıyoruz. aynen arkadaşlar. Katıyorum. Siz zaten bizi seçmeyin. Sime en son slime'ları katsak seçin. şimdi mi? Şimdi katıyoruz canım. Ben katıyorum. Ben Simi şimdi Hasrimi şimdi katma. Dökülür. En son katarsan daha hızlı olur. Bakın. Benimki de şöyle katılaşıyor. O yalnız çok pembe yapıyor. zaten ben bu kadarsını katacağım arkadaşlar şu şekilde. Evet. Sonra Hadi bakalım. Boraksız sular. toplandı mı senin? Toplanıyor. Ben birazcık daha. Acaba yeşil Bu mi benim olacak? son boraksıydı. Artık bir daha boraksız koymayacağım. Zaten oldu. Bu şekilde topluyor gördüğünüz gibi. Wow. Çok pofidik. Şimdi... Ceylin nasıl? Yani adını vermek istemem. O biliyorsun. değil mi? Ama O da şey pofidik yapma. diyor. O da pofidik diyor. O da benim gıcığıma gidiyor. Ama pofidik çok tatlı. Evet arkadaşlar ben boraksız suyu şu şekilde. Şunları çeker misin? Evet. Eylin. Evet. Arkadaşlar ekledim. Benim de şu şekilde toplanıyor. Bence güzel bir slime olacak. Bence de. Yani kötü diye bir şey yok. Dostluk slime. Hatta arkadaşlar biz dün ve bugün BFF aldık. Dün ve bugün ve Evet arkadaşlar onun için BFF olduğumuz için böyle bir slime yapmayı düşündük. Umarım sizin için de iyi yapmışızdır. Çok pafuduk bir slime. Beni seçmelisiniz. Çok boraksız koymadığım için daha arkadaşlar çok yapışıyor. Ama hiç yani. Resmen Oynayınca zaten çok az o oynadıkça koyduk. geçiyor. Evet Ceylin'dir seni yani ağzına sokacaksın. Arkadaşlar şöyle işte karıştırıyoruz. Evet benim de oldu. Benim o kadar çok yapışmıyor. Benim de yapışıyor. Tamam ama beni seçsinler, beni seçsinler. Beni demeyelim. seçsinler. Demeyelim. Ya değil ya. Sonra Just me. sonra ya Just ama. me, just me. Ya beni seç. Hayır arkadaşlar beni seçin. Şu anda beni seçsinler kavgası yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada benim adım Ceylin. Yorumlara C ya da T. hayır arkadaşlar. Tuana'yı seçerseniz Oha, yorumlara bakın. Tuana, Ceylin'i seçer. Beni seçerseniz yorumlara Ceylin yazabilirsiniz. Ya da Tuana'nın BFF yazabilirsiniz. Aynen arkadaşlar. Benim de bitti. Ama Ay çok yapışıyormuş seninki. seninki de yapışıyor. Oynayınca Bak. geçecek. Benimki. Evet arkadaşlar bakın. Bakabilir miyim seninkine bir? Seninki de yapışıyor. Benimki yapışmıyor. Bence bunlar Evet şimdi farklı sim olabilir. katıyorum. Ben mor sim. Maviye çok yakışacak. Ben simleri kattım arkadaşlar. Şöyle de görüyorsunuz. İyi koluma bir şey değdi. Arkadaşlar. Ceylin koluna bak. Hani. Valla bu senin tişörtün yani benim için. Deli. Neyse ben de. Çıkardım. Evet arkadaşlar Ceylin gerçekten çok güzel bir kameraman oldu şu an. Çok güzel Bakın yaptı arkadaşlar yani. şu şekilde. Hatta ben karıştırıp ortadan bölüşebiliriz. Bilmiyoruz. Aynen öyle de yapabiliriz. Aynen. Ama ben çok beğendim kendi slime'ı. Ama o Ceylin.
Neyse videodan sonra bakarız. Bakın ben biraz daha sim eklemek istiyorum. Arkadaşlar bakın benim şöyle açılıyor. Evet çok güzel. Arkadaşlar ben de birazcık daha yapayım. Ve ben rengimi çok beğendim ya. Aynen benim de kırmızı hani arkadaşlar 2018 yeni yıl slime yapmıştı ya Tuana. Orada O yine videomu da aynı. izleyin. Aynen yine orada kırmızı aynı renk kullanmıştı ama o kırmızı olmuştu. Benimki pembe oldu. Ben çok Ama ben çok kattı galiba arkadaşlar. Göz Aynen, kapalı o- slime'di çünkü bir de o. Aynen arkadaşlar bir de o. Arkadaşlar Wow, Ceylin çok güzel bir şey yaptı. Şu an hani herkes onu seçebilir yani. Yalnız ben de yapacağım. Bakın. Bol bol sim ekledim. ben de ekliyorum. Arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar için bol bol sim ekledim ben bak. Hem de Aynen, çok ben hoş de oldu. Arkadaşlar bakın. Biz bir şöyle. kere Ceylin'de duş jelleriyle denemiştik. Ama o zaman fail olmamıştı. Çünkü o zaman Tutkal tutkal yoktu. yoktu. Evet. Sanki biraz da yeşil mi katsam? Yeşil Ben olur. biraz yeşil kaçacağım. Aynen ben arkadaşlar. Ah, kattı arkadaşlar, Ceylin. Ben de katıyorum bakın. şimdi. Çok güzel oldu Evet. arkadaşlar benim slime'ım. Ellerini bak ıslatabilirsin Ceylin. O zaman hem slime'ın yumuşar hem de ellerine yapışmaz. Şuraya katalım su. Ben oraya katıyorum. Kendime de katıyorum. Sana şöyle şu tarafa ver. Borak suyu kapatır mısın? Evet bu arada biz gerçekten birbirimize çok yardım ediyoruz. Birbirimizi Bu çok slime seviyoruz. challenge aslında slime challenge'ın kuralı Dost hiç slime challenge. yardım etmemektir. Normal slime challenge'ın ama biz öyle bir şey yok. Biz aramızda, değil mi? dost challenge yapıyoruz. Dost slime challenge. Senin şeyin masan bak. Yok ben her zaman burada slime yapıyorum. Arkadaşlar bilir. Slime videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ceylin'in hatırlattığı gibi. Evet. Arkadaşlar Sonra şeyi belki de Ceylin'le bir izleyebilirsiniz. video daha çekeriz. 7 saniye challenge gibi challenge'lar. Şey çekecektik aslında biz külahtan ne çıkacak? Evet ama Külahtan- külah bulamadım. Aynen arkadaşlar. Yaz olsaydı külah çok basit bulunurdu ama onu yapacaktık ama evde gerekli malzemeler olmadığı için. Ya biz şansın evde hani tutkalınız varsa yapabileceğiniz kolay bir slime'ı gösteriyoruz. Aynen öyle. İstersen şöyle yapalım. İlk önce sen slime'ını arkadaşlara göster. Ondan sonra ben slime'ı Tanıtalım. arkadaşlara göstereyim. Hayır. Ondan sonra video çok uzun olmasın bence. Ondan sonra da kapatalım. Ne dersin? Tabi arkadaşlar bakın benim Arkadaşlar ilk önce slime'ım bir Tuana'nın slime'ına bakın böyle isterseniz. yumuşak. Kendin de güzel. görebilirsin biraz. Evet. Şimdi Ceylin göstersin ve Evet sonra arkadaşlar videomuzu- benim slime'a da bakın. Evet Ceylin'inki de çok poftik olmuş. Arkadaşlar patlama sesi de acayip O güzel. zaman videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar. Kanalımıza hala abone olmadıysanız alt taraftan abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Bu videoya eğer 2000 like gelirse Ceylin'le ne yapalım? Video çekeceğiz. Evet. Tekrar video çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada benimle ne videosu çekmemi istiyorsanız Tuana ister slime olur, ister oyun böyle Challenge. sıcak soğuk oyunu olur, ister böyle bir challenge olur istediğiniz challenge. İstediklerinizi yazabilirsiniz. Ben de sizin için gelirim. Evet görüşürüz arkadaşlar.